2017 шықәсатәи аихшьаалаҭҵааратә практикатә конференциа ааиртит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа. Исҳәарц исҭаху убриоуп, хар амаӡамкәа имҩаԥысит ҵыԥхтәи ҳусуршьа, ҳаԥхьаҟа ҳақәгәыӷуеит, иаҳагьы еиӷьхап ҳәа. Хәыҷы-хәыҷла аҭҵаарадырра ауниверситет аҟны ишахәҭоу еиԥш имҩаԥысуеит, уи уеигәырӷьартә иҟоуп. Аха иҟоуп, ҳәарада, агхақәагьы. Алеко Гәарамиа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ауниверситет аҿы акыр шықәсқәа аус зухьоу, аԥышәа змоу арҵаҩцәа хықәкыс ирымазарц шакәу еиҵагылоу аҿар рԥышәа рымадара. Ари аус аҿы ацхыраара роуроуп астудентцәа ҿарацәа. Аҳәаанырцә аҵара иҭаларц, мамзаргьы иацыҵарц зҭаху рзы ауниверситет хаҭала ишьақәнаргылароуп аҭыԥқәа рхыԥхьаӡара. Нас аҳәаанырцәтәи ауниверситетқәа рҿы иаҿаҵатәуп аҭыԥқәа, иҳәеит аректор. Насгьы иалхтәуп Аԥсны иҟам азанааҭқәа. Иара убас Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит аҭҵаарадырратә усурақәа рымҩаԥгаразы ишырзымхо аҳәынҭқарра иҟанаҵо ацхыраара. Иҳәеит ауниверситет аштаттә усзуҩцәа зегьы аҭҵаарадырратә усумҭақәа рнапы рылакызарц шахәҭоу. Ари ашықәсазы аспирантурахь хаҭала ауниверситет иҿанаҵеит 10 ҭыԥк. Аконференциаҿы ажәахәқәа ҟаҵан еиуеиԥшым атемақәа рыла. Ажурналистика акультура ихадароу ахырхарҭақәа руак аҳасабала захьӡу ажәахә ала дықәгылеит ауниверситет ажурналистика акафедра анапхгаҩы, адоцент Гәырам Амқәаб. Амассатә информациатә хархәагақәа ихадоу мыругоуп асоциалтә напхгараҿы, аҳәынҭқарра азхаҵараҿы, иара убас аҿиареи ауаажәлар рыԥсҭазаараҿы имҩаԥысуа апроцессқәа рырӷәӷәареи рҿы. Аԥсуа милаҭ рдоуҳатә культура аԥеиԥш иадҳәалоуп адунеи аҿы имҩаԥысуа аглобалтәи, алокалтәи процессқәа. Урҭ рнышәареи рнаалареи рзы ирзыԥшаатәуп ҳмилаҭ акультура иаҵанакуа амҩақәа. Аихшьаалаҭҵаарадырра практикатә конференциа мҩаԥысуеит хымш рыҩныҵҟа. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.